Poseidón, el señor de las profundidades. Antes de que existieran los hombres, antes de que el tiempo tuviera nombre, el mundo era un caos de agua y fuego, una danza salvaje de creación y destrucción. Y de ese caos nacieron los poderosos titanes. De ellos surgirían los dioses que gobernarían el destino del universo. Entre esos dioses, tres hermanos se alzaron como pilares del cosmos: Zeus, el señor de los cielos; Hades, el soberano del inframundo; y Poseidón, el amo absoluto del mar. Su padre fue Cronos, el titán devorador de sus hijos, temeroso de que uno de ellos lo destronara. Pero su madre, Rea, logró salvar a los tres hermanos, y cuando llegó el tiempo de la rebelión, ellos se levantaron contra su padre y contra los titanes, en una guerra que hizo temblar el universo. Cuando los titanes fueron vencidos, los tres hermanos se reunieron para repartir el mundo. Zeus tomó el cielo, Hades el inframundo, y Poseidón extendió su mano sobre las aguas. En ese instante el mar se agitó con un rugido profundo, como si saludara a su nuevo amo. Desde entonces Poseidón reinó sobre los océanos, mares, ríos y tormentas. Su trono estaba en un palacio de coral en las profundidades del mar Egeo, donde los techos eran de perlas y las columnas de nácar brillaban con la luz del abismo. Los tritones, las nereidas y las criaturas marinas lo adoraban, y hasta las ballenas lo seguían como súbditos leales. Con un solo golpe de su tridente, podía levantar montañas de agua o hacer temblar la tierra. Era el dios de las tempestades, pero también el protector de los navegantes. Su poder era tan grande como su temperamento. Poseidón no era un dios fácil. Su ira era tan temible como el oleaje en una tormenta, y cuando se enojaba, el mar entero rugía con él. Pero también tenía un corazón noble, un alma de guerrero y un amor profundo por su reino. Se enamoró muchas veces como los dioses solían hacerlo. Una de sus más grandes pasiones fue Anfitrite, una nereida de belleza serena, hija de Nereo, el anciano del mar. Al principio, ella huyó de él, temiendo su poder, pero Poseidón, decidido, envió a un delfín mensajero para hablarle con ternura. El delfín le habló del amor del dios y de su promesa de respeto y protección. Anfitrite, conmovida, aceptó ser su esposa, y como recompensa Poseidón colocó al delfín en el cielo, entre las estrellas. Desde entonces, la constelación Delfinus brilla como símbolo de la fidelidad y el amor eterno del mar. Poseidón fue también un creador. De su imaginación surgieron criaturas extraordinarias, caballos que galopaban sobre las olas, como si el mar fuera su pradera, y monstruos gigantes que dormían en los abismos, guardianes de sus secretos. Entre ellos el terrible Kraken, la bestia de 1000 brazos, capaz de hundir barcos con un solo movimiento. Fue Poseidón quien dio origen a los caballos, cuando golpeó la roca con su tridente e hizo brotar el primer corcel, de crines húmedas y mirada salvaje. Por eso los antiguos lo llamaban también Hipios, el dios de los caballos. Un día, Poseidón desafió a su hermano Zeus por el trono del Olimpo. Los dos dioses chocaron con furia. El cielo lanzó relámpagos, el mar se levantó como una muralla, y la tierra se estremeció. Pero antes de que el mundo se destruyera, su hermana Hera los hizo entrar en razón. Zeus mantuvo el cielo, Poseidón el mar, y ambos sellaron una paz que duraría siglos. Sin embargo, su orgullo lo llevó a otro conflicto. La hermosa ciudad de Atenas buscaba un dios protector. Poseidón ofreció su regalo. Golpeó la tierra con su tridente, y de ella brotó una fuente de agua salada. La diosa Atenea, en cambio, plantó un olivo, símbolo de paz y sabiduría. Los hombres eligieron a Atenea, y desde ese día Poseidón juró que el mar jamás olvidaría el desdén de los atenienses. Por eso, decían los antiguos, las tormentas golpeaban con más fuerza las costas de su ciudad. Pero no todo en Poseidón era ira o venganza. También protegía a los marineros que se atrevían a cruzar sus dominios con respeto.
Los antiguos navegantes griegos lo invocaban antes de zarpar, arrojando vino y flores al agua. «Oh Poseidón, señor del tridente, calma las olas y guíanos a puerto seguro», decían. Y a veces, cuando los mares estaban en calma, decían que era porque el dios estaba contento, escuchando los cantos de las sirenas o el susurro de las corrientes. Cuenta una vieja leyenda que Poseidón amó tanto a su reino que intentó crear un paraíso bajo las aguas. Así nació Atlántida, una ciudad de sabiduría y belleza incomparable. Sus templos eran de oro, sus calles de mármol, y sus habitantes vivían en armonía con los dioses. Poseidón la bendijo y la hizo su orgullo. Pero con el tiempo los hombres de Atlántida se llenaron de ambición, olvidaron a su creador y empezaron a adorar sus propias riquezas. El corazón de Poseidón se llenó de tristeza y de justicia. Con un rugido que hizo temblar los océanos, levantó una ola tan alta que cubrió la ciudad entera. Atlántida desapareció bajo el mar y su esplendor se convirtió en mito. Hasta hoy, dicen los marineros que, en noches tranquilas, se puede escuchar un canto lejano proveniente del fondo del mar. El lamento de la ciudad perdida de Poseidón. A pesar de su poder, Poseidón siempre fue un dios solitario. Observaba a los hombres desde su trono de coral, admirando su valentía y su debilidad. Sabía que los mortales eran frágiles, pero amaba su espíritu indomable. Por eso a veces los ayudaba. Cuando un pescador honraba al mar con respeto, Poseidón le enviaba abundancia, pero si alguien arrojaba su basura o maldecía las aguas, el dios despertaba su ira, y los mares se convertían en su juez. Hubo una vez un rey arrogante que se burló del poder de Poseidón. Se llamaba Minos, rey de Creta. Le pidió al dios un toro blanco para sacrificarlo en su honor, pero al ver su belleza decidió quedárselo. Poseidón, ofendido, lo castigó con una maldición que daría origen a uno de los monstruos más temidos de la historia, el Minotauro, mitad hombre, mitad toro. El mensaje era claro: nadie engaña al dios del mar, porque el agua puede ser suave y clara, pero también puede arrasar con todo. A través de los siglos los hombres siguieron temiendo y adorando a Poseidón. Para los antiguos, el mar era un dios vivo, impredecible, poderoso, inmortal, y cada vez que las olas rompían contra las rocas, creían oír el eco de su tridente golpeando las profundidades. Poseidón representaba la dualidad del alma humana, la calma y la furia, el amor y el orgullo, la creación y la destrucción, porque así como el mar da vida, también puede arrebatarla, y quizás en eso está su verdadera enseñanza, que el poder sin equilibrio se convierte en tormenta, que incluso un dios debe recordar la fuerza del perdón. Hoy, miles de años después, su nombre sigue vivo. Los marineros aún lo mencionan, los poetas aún lo evocan y el mar aún ruge con su voz. Cada ola, cada trueno, cada corriente profunda lleva su esencia, porque el océano es su alma y su alma es eterna. Y cuando el horizonte se tiñe de azul oscuro, cuando las olas se alzan majestuosas y el viento ruge como un dios, es entonces cuando el mundo recuerda que Poseidón, el señor de las profundidades, aún reina sobre los mares.